Fingar. Hvað er fyrir fingar? Já, fyrir fingar, það er spurning, kannski björgum bara. Fastur inn. Það er bara lagt til. Ok, flottir. Hérna. Kannski ekki það langt, kannski. Þá skulle við stilla okkur upp. Fimm. Og ég. Hann er nýjara. Hver er þetta? Þú? Það er standa heimur. Leifar standa heimur. Ok. Herru, við kunnum þetta. Hérna með. Hérna. Skoraði! Ó! Ertu að reyna á því? Það er að hitta. Reyna á því? Hann var ekki allan að reyna því að Nú ætla ekki að fá neitt mark á mig. Það verður ekki þarna maður.